cï thiëëc adöör yiic, agokë ke wek cuɔt piny në bär ë mande lɔ̈ŋ. Cherubim ke Seraphim, në röt piny duurke, yïn man ë tɔ̈, ku tɔ̈, ku ba ya tɔ̈, yïn lɔ jël Nhialic. Na ca cuɔl wɔ kuɔm wei, në nɔmdu ku dhil jɔ cuɔl ye ŋëm në raan rac piɔ̈u. Yïn lɔ jël Nhialic yï tök, acïn dɛ̈t tɛ̈n cï tïŋ. Riɛldït ku nhiërdït aye tɔ̈ në yïn. Lɔ jël Nhialic dït, riɛl ye rit kedhie wɔ, rin ku abï ke ya piɔ̈ny ka piny ka nhial ka bɛ̈ɛ̈r. Yïn lɔ jël Nhialic dït, kac de piɔ̈u ku riɛldït, Nhialic cï diäŋdït, mɛt athiɛɛi ëbɛ̈n. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Cït kë nɔŋ raan töŋ ca tïŋ kac ke ca tiɛŋda. Okay, ɛn cï kɔc ke rou aca ke tïŋ, wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke loor në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. An nyan kuɔi duɔ̈n Ayak, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, nyan kuɔi duɔ̈n in Christ, ɛn cï bɛ̈n, ba wɛ̈t Nhialic ba bï share. But wɔ bï kɔn yök ke wɔ piöny. An bï ket diɛt aba ke ker tënë ke diäk, ka ba ke ker të cïn music. Din tueŋ buk ker. Ë dit 151. Dit 151. An ë old school, ye kawaja nɔŋ kë ye luel old school, old school ë raan ka thɛɛr. So, diɛt nyiɛc ke ke rëët ku të yen ke kɛr thïn, adu loi maath. So, malec, an ë old school. Na kɛr kek tënë, tɛk de cï bï ŋɛi wuɔ̈c, kënë të yen ke kɛr thïn manë. But Nhialic da abuk piɔ̈ny, nɔŋ kɔc ya ke tïŋ ke ke piɔ̈ny Nhialic, ai Nhialic piɔ̈ny apiɛth, Nhialic akɔɔr bï ya piɔ̈ny. So, ku wɔ kën guɔ lɔ Bible dɛc, wɔ bï Nhialic da abuk piɔ̈ny. Again, ë dit 151, ë jam la. Aya piŋ ye röt en piɛth, cɔl ɛn nɔŋ yïn Bɛ̈nydït, ba wak piɔ̈u në riɛmdun piɛth cï kueen në Kalbari. Ɛn dac la Bɛ̈nydït, la nɔŋ yïn ëmɛn, wakë cɔk ɣer në riɛm cï kueen në Kalbari. Ee yïn Yecu ye acɔl, ba naŋ gɛm piɛth ke nhiëër, ku ŋɔ̈ɔ̈th lajik ku dɔ̈ɔ̈r ku gäi piny ku pan nhial. Ɛn dac la Bɛ̈nydït, la nɔŋ yïn ëmɛn, wakë cɔk ɣer në riɛm cï kueen në Kalbari. Ee yïn Yecu ye luɔi dït, da thiëëc cɔl rir apiɔ̈u, ku të cï riɛlde rɛc kɔŋ cieŋ jɔl thiɔ̈ŋ, na thiëëc ye juak, ɛn dɔc la Bɛ̈nydït la nɔŋ yïn ëmën, wa ka cɔk ɣer në riɛm cï kueen në Kalbari. Ee yïn Yecu ye walɛ̈k, piɔ̈ɔ̈th gɛm ku yï kë lääu, ku kɔc cï lueel ajäl ye yith, thëëthiic ë kënë gam. Ɛn dɔc la Bɛ̈nydït la nɔŋ yïn ëmën, wa ka cɔk ɣer në riɛm cï kueen në Kalbari. Yïn ya leec yïn riɛm ye puk, yïn lɛc yïn thiëëc ye wäär, yïn lɛc yïn riɛm ku yïn la jik yï Kërtho Bɛ̈ny ka miɔɔc. Ɛn dɔc la Bɛ̈nydït la nɔŋ yïn ëmën, wa ka cɔk ɣer në riɛm cï kueen në Kalbari. Hallelujah, praise the Lord. Dïndɛn buk bɛ ker ë dït 156. Dït 156. Ë jam ëlä. Awädɛn kɔc piɔ̈u, piŋ lɔ̈ŋdɛn ye wɔ yï lɔ̈ŋ, ye kɔc kuŋ mec ŋim, ye ke muk ɣɔn, ye ke muk ɣɔn tɔ̈ kek thïn, ku ye nhiëërdu tɔ̈ ke keek, du luɛŋdït Yecu, ye ya ɣɛɛrden ye ke mer, ye ke ɣɔm në yï cin, ye ke cɔk ye rin ë lɔ̈m, du niɔpden cɔk ke yuëk, të ye dhïndït tɔ̈, të ye raan rien ke kääk piny, të ye kek nyin kök, ke ye kek dac dut, ke ye kek dac dut piɔ̈ɔ̈th, ye kek cɔk ye rɛɛc biɔ̈ɔ̈k ciëën. Yum kek piɔ̈ɔ̈th në luaak, bïk ya naŋ kë ye ke muk, ye ke cɔk lec yïn. Në riɛldït ye bɛ̈n ë luaak, cɔk ke ye yï lun ë nhiëër. Yïn jɔŋdït lɔ jik, në piööcdun ye ke dɔk, ye ke tuɔɔc athiɛɛi, bï kek rɛɛc ya lëu në tiam, rɛɛc ye bɛ̈n ye teer ke keek, ye ke thiëi. Yïn Wun ku Wä ku Jɔŋdït, ku Jɔŋ lɔ jik, Nhialic ye diäŋdït, ye ke ŋɔ̈ɔ̈r ku ye ke luaak, ye ke muk në lɔ̈m athɛɛr. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Dïn ciëën buk ker, ë dït 84. Ë dït 84, ë dïn ayɔ nyi kɔc juëc. Buk ker tök ë jam lä. Ɛn cï luaŋ në dhiëëu yic, nak cäŋ nyin ya kueen ë pïu, rɛɛcdiɛ̈ aca lëu në nyiɛɛi, rɛɛcde ruɔ̈n aca kɔn waak, ɛn cï luaŋ në dhiëëu yic. Yecu ë thou ɣɔn ë ɛn, guɔm cïn gum në tim kɔ̈u ɣɔn, ë atiit bï a luɔny bei, acïn dɛ̈ lëu luaŋdiɛ̈. Ɣɛn cï luäŋ në luɔidiɛ̈, na cak luɔi la jik ya looi, täŋ yɛn täŋ në kapiɛth nhial, acï tiɛpdiɛ̈ wel cɔk jöt, ɣɛn cï luäŋ në luɔidiɛ̈. Yecu ë thou ɣɔn ɛn, guɔm cïn gum në tim kɔ̈u ɣɔn, ee atiit bï a luɔny bei, acïn dɛ lëu luaŋdiɛ̈. Ɣɛn cï luäŋ në tiɛtdiɛ̈, luak ka wec cïn kony ya määr, na ca kac de piɔ̈u ya piŋ, ɣɛn bï thou të ca kɛn tiit, ɣɛn cï luäŋ në tiɛtdiɛ̈. Yecu ë thou ɣɔn ɛn, guɔm cïn gum në tim kɔ̈u ɣɔn, ee atiit bï a luɔny bei, acïn dɛ lëu luaŋdiɛ̈. Ɣɛn cï luäŋ në lɔŋdiɛ̈, lɔŋ ëbɛ̈n ya lëu në luɛl, acï rɛɛcdiɛ̈ lëu në wɛ̈k, kɔnydiɛ̈ aca lëu në cuɔt, ɣɛn cï luäŋ në lɔŋdiɛ̈. Yecu ë thou ɣɔn ɛn, guɔm cïn gum në tim kɔ̈u ɣɔn, ee atiit bï a luɔny bei, acïn dɛ lëu luaŋdiɛ̈. Gam yɛn Yecu gam rɔt, yɛn ë ke luaŋdiɛ̈n yic, gam yɛn luɔi cï looi agam, kony ɛn Bɛ̈nydït, kony ɛn Bɛ̈nydït ba yï cuɔp yɔu, gam yɛn Yecu gam rɔt. Yecu ë thou ɣɔn ɛn, guɔm cïn gum në tim kɔ̈u ɣɔn, ee atiit bï a luɔny bei, acïn dɛ lëu luaŋdiɛ̈. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nhialicda cuk piɔ̈ɔ̈ny, Nhialicda cuk piɔ̈ɔ̈ny. Diɛɛr ai kɔc bɛ duɔ̈n nuan aköl kɔ̈k. But acïn këde Nhialic de pan nhial, ŋic wɔɔk, ku ŋic ka ye wɔ nuan, ku ka ŋic ka loi röt, but ë Nhialic kɔc piɔ̈u, ë wɔ päl kärɛc kuɔ, ë thaa thok ëbɛ̈n, yen Nhialic Awäda. We ca ke leec, ku we ca ke loor, we kɔc cï bɛ̈n ke kuan mit piɔ̈u, Nhialic de pan nhial ë yok dhuɔl lɛɛc wadhia. Në muŋ cien yïn la muk wei, ku aca muk wei, ku ë wɔ bɛ la bɛ̈i, wɔ bɛ ca tïŋ ëkööl cït ëköölë. Ku ëköölë Nhialic de pan nhial adhuk wɔ lɛɛc në ëköölë, because ëköölë acï thiëëi. Ëkööl cï thiëëi yic arëët. Ë yom acï thiëëi yic, ku akɔ̈l, ku ka tɔ̈ thïn ëbɛ̈n acï ke thiëëi. Na ke kën ke thiëëi, ke wɔɔk wɔ cï lëu buk pïïr tënë, ke cïn kë lëu bï pïïr. So, yoku Nhialic dhuɔl lɛɛc në ke ka piɛth ye ke luɔ̈i wɔɔkë. Run nïn abï bɛ̈n, aköl tueŋ abï bɛ̈n, ben käŋ rac, ë ka cïn ke piny thiëëi kä, acï bï bɛ tɔ̈u. Ku ke ka jiɛm wɔ ke thïn, ë ke pɛ̈i ke ye bɛ̈n, ë ka jiɛm wɔ ke thïn, man adë ke luk abï bɛ̈n, ku luŋ acï bï dik, ku aköl acï bï dik. But ke aköl piɛth kä, yoku Nhialic dhuɔl lɛɛc. Ëman tɔ̈ ka aköl ka ke ke piɛth. Yen ke wɔ kën wɔ la tueŋ, wɔ wɔ nhïïm guɔ̈r piny, bu Nhialic pan nhial bu dhuɔl lɛɛc, ku bu jäl lɔ ë Bible dɛ yic. Lɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë të nɔŋ yïn, Baba Wun Yecu Kërtho, alɛɛc ke dhuk yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Kacdun yïn piɔ̈u ka ye mɛnh raan ë thaa thok ëbɛ̈n, acï mɛnh raan ë ca luɔi kërac. Ke yen wɔ nyic täŋ piɛth ëbɛ̈n ku luɔi piɛth ëbɛ̈n ëbɛ̈n nɔŋ yïn, Baba, alɛɛc nɔŋ yïn. Acïn raan wɔɔk këde tɔ̈ tënë ye köölë të yïn ye tɔ̈ ke yïn ë piɔ̈u riääk wɔ gup. Ë dï cï këriëëc ëbɛ̈n, ë dï cï thou ku piny nɔm tënë, ë dï cïn kë ber ba tɔ̈ thïn ye köölë aŋic alai de wë. But mɛnh raan ë ke cïn mɛnh raan ë can mɛnh raan ë woi. Ku ke nuɔmdu aye daak, acï Bible acï lueel ya, ku ka yok guɔ tïŋ ë pïïrda yic tënë piny nɔm. Ë ku tïŋ cän ciɛth mɛnh raan, ku ka ye mɛnh raan ke looi agut cï raan ë guɔ̈pde, ka ka aye ke tïŋ, kärɛcken ye ke looi aye ke tïŋ. Yen Bɛ̈nydït, päl ɛn awɛɛc cë Baba, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, päl aa kärɛc cä ke luɔ̈i yïn, ka nyiɛi keek ku ka kuɔi keek. Ku cɔk ɛn thiëi ɛn, ba ke wëlkun ke ba ke lueel në riɛldu, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Acan riɛl mɛnh raan, acïn wëlku acï ke lëu luɛl. Ku na cɔk ke lëu luɛl, ka ya ciɛlic. En a ye tɔ̈ kën raan, yen ka yen wël yen ka yen ke kɔc gur piɔ̈ɔ̈th, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ee yen bär, yïn cuk cɔɔl, yïn Yakoba. Tuɔ̈c wɔk jɔŋdït la jek, tuɔ̈c wɔk jɔŋdït la jek, bï wɔk bï gur piɔ̈ɔ̈th, ku bï wɔk kony thok në lëk, yïn Bɛ̈nydït. Acan ke wëlkun ka ca lueel bï la bï, ku ka lueel buk dɔc luui ke piny ŋoot ke ɣer, ke piny kën guɔ cuɔl. Yen Baba, na ɣer piny cï manë, yen kuɔny wɔɔk, Bɛ̈nydït, buk wëlku buk ke laar bï, ku ba wuutku bï piŋ, ku bï piŋ, ku bï bɛ̈n nɔŋ yïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Okay, hallelujah, hallelujah. We cakë muɔ̈th, nɔŋ kɔc diäŋ cakë tïŋ, we cakë loor arëët. Na ye raan yïn ye tɔ̈ wën ɣɛn, or ye raan daai for the first time, bïn bï piŋ, ke wɔk wɔ tɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic. Buŋ Nyuɔɔth yen ka jiɛɛm wɔ ke pɛ̈i ke, ku buŋ Nyuɔɔth aba dhil them, ba thöl, ku ba jäl bɛ wëët ë kɔ̈k. Can ë Nhialic pan nhial ye lueel buŋ Nyuɔɔth aleer bï. Ku yen ka yen wɔ ke them bu laar bï. Ka wɔ tɔ̈ buŋ Nyuɔɔth cök dït 11. Cök dït 11. Cök dït 11 ënë cï wëët wäär cök 1 agut cï 14. Ku wään 15 agut cï 19. Ku yen ka ban wëët thïn ye köölë. Yen ka ben wɔ röt miëth thïn, lakin ke wɔ kër guɔ miëth. Buŋ Nyuɔɔth ee buŋ cï Nhialic acï organize apiɛth. Gɔl rɔt agut cï thökde. Ke yen na lɔku buŋ cök dït 12, ke ka bï duɔl aya muktalif ëmääth. So wën kɔɔr ba cök 1 agut cï cök 11 akaar ba ke määt yiic. Ku buk jäl a tueŋ. Ago na lɔku buŋ cök dït 12, yï cök dït 13 käŋ abï a lɔ ke complicated, abï a lɔ ke complicated. So ka ŋuan ke cök ka akaar ba ke summarize. Akaar ba ke summarize ke cï Nhialic lueel cök 1 ëbɛ̈n agut cï cök 11. Ku buk jäl gɔl ë cök 12. Ku ɛn cï bï lɔ in details, acan ɛn cï wëët thïn ë toma summary abac aba ya jat thok ke thiin koor, ke thiin koor. Nhialic de pan nhial cï man yɛn ë cool ë lueel. Yith acïn tëde yen ye yök thïn, aye yök nɔŋ en Nhialic de pan nhial. Ku na nuɛɛn yïn ë kënë, ke yïn tak nɔm, bɛ̈n bï yïn piny nɔm. Ɣɔn bï yïn piny nɔm, yïn ë bɔ̈ ke cïn kë nyic, yïn ë bɔ̈ ke yïn kuc rɔt. Agut të bïn cil, aba dïr, ku ber yïn bɛ piööc ë jam. Na kën yï piööc ë jam, ë yï mamadu kenë babadu, or mïth akäcku, ke yïn, yïn cï lëu ba jam, ke yïn lëu ba tɔ̈ ku cïn kë ye piŋ. Yen ke cɔɔk Nhialic, Nhialic de pan nhial, ë wɔ wɛ̈ɛ̈t, ë wɔ wɛ̈ɛ̈t, ye lueel, ku lueel an ke cak week, ku an ke cak piny nɔm, ku an ke cak këriëëc ëbɛ̈n. Ku ke wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku lueel ëlä, ke ka nɔŋ të kaar ben we ciɛth thïn. Acan mɛnh raan ë löny. So yen ke kë tɔ̈ tënë ëbɛ̈n, yen ke kë lueel Bible ëbɛ̈n piny nɔm. Löny cïn wɔ löny, ku Nhialic akɔɔr bï dhuk nɔŋ en, ku cäŋ ciɛk en piny, ku luŋ ben piny luk. So Bible tɔ̈ wɔ thïn ëköölë, ë luk, luk abɔ̈. Nhialic de pan nhial, ë ŋadï, ë piny nɔm acï luk. Ku kek aka lëk ke wɔ ke ke kë rɔt looi. Acïn töŋ keek cï rɔt looi ë buŋ Nyuɔɔthë. But aluel ka bï rɔt looi. So Nhialic de pan nhial kɔɔr bu wël ke piŋ, ku bu ya aware keek. So yen ë gɔl en ŋadï, ë gɔl en buŋ Nyuɔɔth. Ë Yecu Kërtho cök 1, go rɔt kɔn lueel ye ŋa? Kɔn rɔt nyuɔɔth ye ŋa? Abu nyic man adë ke yen Yecu Kërtho, ke yen himself, yen ke Nhialic. Ku ka kaar ba kueen, ku të cï rɔt identify thïn. Can ye Parithai ye ke lueel ɣɔn ë yïn ye ŋa? So yen raan ëbɛ̈n Agut cï pinynɔm ëtënë, ayök raan for the first time kë yïn rɔt lueel, an ŋɛk ku an ŋɛk ku an ŋɛk. Yen ke kë cï Yecu Kërtho looi cök dït. Na lɔku bɛ̈n, ku acuk nyic man adë ke yen, yen ke Bɛ̈ny, ku yen ke Nhialic. Go jal lueel, jël man, jël kanitha, jël këdäŋ, jël kanitha, jël wɛ̈ɛ̈t. Ë kanitha tɔ̈ wɔ thïn ye kööl, acan wɔ tɔ̈ lëkic man. Pinynɔm ye thaa tɔ̈ wɔ thïn, wɔ tɔ̈ lëkic. Ku kanitha yen ka jiɛɛm en, ka cï ke tïŋ, ka cï ke tïŋ, ka piɛth looi kanitha ke, ku ka rɛɛc looi kanitha kek. Kek acïn ke jam, ku ë kanitha cï wɛ̈ɛ̈t, cï lueel ke ka rɛɛc ke, jäl ke thïn. Ku bï jäl thïn yïdë, ku yeŋö bï looi? Wa lueel ëlë raan bï ke wëlken ke piŋ, ë raanë abï yen nɔm göl de pïïr. So, yen ke ke le kanitha. Nɔŋ ka cï ke tïŋ, ke piɛth looi kanitha ke. Ku ke malaika de kanitha, yen ka ye address, yen ka ye jam, yen ka ye wɛ̈ɛ̈t. Ku jɛ lueel ëlë, na ye raan nɔŋ yïth, ke yïn piŋ, ke lueel jɔŋdït lajik, le kanitha. So, a kanitha ke dhorou, ku ke kanitha ke dhorou, acïn kë piɛth ye kanitha looi aye lueel, ku kë rɛɛc ye kanitha ye looi aye lueel, ku të ben ye cɔp piny, acïn kë kën lueel. So, kënë ë cök 2 ku cök 3. Na lɔku bɛ̈n ë cök 4, ke yen ë Jɔn yen ke jal nyuɔ̈th thöny nɔm. Bɛ̈nydït ë jal nyuc ë thönyde nɔm. Ku kakä, ka buk ke jal tïŋ manë, a lueel ke tɔ̈ ë thöny nɔm. Ë cök dït 4, thööc acuk tïŋ, ë thöny ŋadï arëtic, ë glory guɔ̈u, ë nuɔm guɔ̈u ëbɛ̈n. Acuk piŋ, aka cï mïn acï gɔl piny, yɔku, you know, acï ŋadï Nhialic ë nyuɔɔth kë cï nyin akɔ̈l, you know, aɣer pak, ku jël aka juëc kɔ̈k, na lak yen kueen ke ka bä yök. Yen ke kën ë can ë lueel, ku lueel an, cï ber ba dhuk, ë ke ka juëc ka ye. Ë thööc, yen ke nyuɔ̈th Jɔn. Na, ku worship. Kɔc a ŋadï, kɔc a läŋ, ku kɔc a dur. Na lɔku bɛ̈n ë cök 5, cök dït 5, ke bï rɔt jal looi, ke bï rɔt jal looi, acan Jɔn ë cï yɔ̈ɔ̈k, ku lueel a Jɔn, ake ka ɣoi keek manë kä. Ka ɣoi keek manë kä, ku ka loi röt, ka cak tïŋ, ku ka loi röt manë, ku ka bï röt looi. So, ai käŋ ke diäk, ke ka loi röt. So, kënë manë ye kë bï rɔt jal looi ë cök dït 5. Yen ka jal nyuɔ̈th Jɔn, ku yen ka le yïn, ku yen ka le ɣɛn. Aluel ka nɔŋ aduɔ̈k ë buk, ku aduŋë anɔŋ yic ke tɔ̈ thïn ka ke luk, cïn ke piny nɔm luk, atɔ̈ thïn. Ku ka kɔɔr bï nyic yeŋa lëu bï aduŋë, yeŋa nɔŋ riɛɛr, or yeŋa ë worthy lëu bï aduŋë, lëu bï lieu thok. Ke Nhialic de pan nhial, ee Nhialic ë fair, kë diëc ëbɛ̈n aye looi apiɛth. Pan nhial ë thiëc, bï raan bä duɔ̈ɔ̈r lieu thok. Ku cïn raan yök, go piny tiɔm nɔm thiëc, ku cïn raan yök. Go kɔc ka tɔ̈ many aber go ke thiëc. Aya ke lueel ka ye kɔc, but kɔ̈k acie kɔc. Ka tɔ̈ pan nhial aye malaikai. Ka tɔ̈ many aber, aye ka cï wïk, aye malaika cï wïk. Ku jɔl a kɔc tɔ̈ piny nɔm ëtënë. Acïn raan cï bï yök aye nyɔk. Yen nyɔk, yen ke bï yök, ke yen ye worthy bï ë kitamë bï lieu thok. Limde, yen ka ben wɔ jäl piŋ thïn, ku yen ka jël wɔ tɔ̈ thïn, ye ke buɔ̈k ke ye bɛ̈n. agut cï 11. Acï nyɔk jäl yök, ke yen ye worthy bï kitab jäl lieu thok. Go kitab go jäl lieu thok. Aye thoŋ Jiëŋ aye cɔl aduɔ. Ku aduɔ ë nueet na dök ke dhorou. Ë nueet na dök ke dhorou. Ku ka dökë aye lieu tök. Ku na cie lieu tök aya, të cïn nyɔk ke lieu tök ya, ke ka nyuɔɔth kë bï bɛ̈n. Ke ka nyuɔɔth riɛm ben piny nɔm riääk. So na cï nyɔk cï aduŋ ciëën lieu, aduŋ tueŋ cï lieu, go ya ajɔŋkör ɣer. Yen ka cï Jɔn ë cï tïŋ. Ku kë cï nyuc ajɔŋkör ɣer kɔ̈u, ë yen dhaŋga. Dhaŋga aliu kënë wɔk thoŋ Jiëŋ, but anyicku. But dhaŋga cïn thok wieth, wieth ë tɔ̈ ye thok aliu. So na muk dhaŋga abac, ke cïn raan lëu ba nɔ̈k. Because wieth aliu, wieth ye muɔi alä aliu. So yen raanë, acï ë raan adhuɔm. Abɔ̈ kënë ajɔŋkör ɣer, ë cath ajɔŋkör ɣer. Ku kë ɣer ëbɛ̈n, aye Bible, aye lueel ke ke bɔ̈ peace. Abɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. So yen ë ye riɛɛr, lueel bï ŋadï, bï ë ye riɛɛr, ben kɔc lɔ conquer. Ë ye riɛɛr. But yen abɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. Ku yen raanë, acïn Bible acïn jam arëët. Yen ke raan adhuɔm. Yen ke jɔŋ rac. Yen ke wënde määr ë käŋ. Yak piŋ buŋ Thessalonica, ŋadï tueŋ, Thessalonica de rou, yak piŋ thïn. Aca piŋ buŋ Daniel yic. Ku aca piŋ buk kɔ̈k yiic. Raan dɛ̈ ke ka nɔŋ raan bï bɛ̈n, ku ka bï kɔc bï dhom. Ku të ben kɔc dhuɔm thïn, especially mïth ke Israel, abï mɛt abï looi kenë kɔc juëc. Ku mɛt abï looi cï ka yö abï dhil kɔn naŋ liääp ë nɔm. Tɛ̈kde ye të ben Nhialic de paan nhial ben awut ke jɔr. Ba wut ke bï ke jar nhial, ke piny nɔm abï lɔ̈k liääp. Acie maruf, abï ya luel awo kɔc aa ke jɔr ku kɔc rac abï piny nɔm lɔ̈k, abï nhïïm lɔ̈k liääp. We don't know. But anɔŋ kë bï rɔt looi, bï ye raan ë ca bɔ̈, ku looi dɔ̈ɔ̈r. Ku abï dɔ̈ɔ̈r abï looi adë kenë mïth ke Israel. So kënë yen ke ke tueŋ, an cï bï lɔ thïn arëët. Ku yen ke raan ye Yecu Kërtho lueel ë buŋ ŋadï, ë buŋ Mathayo, cök dïït 24. Yen ka jiɛɛm en thïn ya, ë yak nyïn tiit, ka bï ya lueel yen ke tɛ̈n ku ë lɔn, ë yen ë jɔŋ rac. Jɔŋ rac aluel ka bï kum tënë piny nɔm run ke dhorou. Ku ke run ke dhorou, ke ka ye run bï ke riäŋ dït, ye Bible ke cɔl run ke riäŋ dït. Ku ke ka ben wɔ ke riäŋ piŋ ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n ke tɔ̈ thïn. Ajɔŋköör de rou, ajɔŋköör thieth, ku ajɔŋköör thieth aluel ke tɔŋ. So abï naŋ tɔŋ dïït bï rɔt looi ye thaa. Ku ajɔŋköör col aluel ka ajɔŋköör de ŋadï, bï abɔ̈ kënë këdäŋ. Cɔk, you know, pa wɛɛr abï tɔ̈. So ku jël ajɔŋköör ye cɔl maŋök, ku aye thoŋ Liŋlith aye cɔl pale. Ajɔŋköör aluel ka bï thuɔɔu abï kuany cök. Abï naŋ tɔŋ, ku abï naŋ bec, ku abï naŋ cɔk. So ke ka ke bɛ̈n, aka bï rɔt looi, aka bï rɔt looi ye dhaman ben ye jɔŋ rac ben kum. Abï rɔt looi thïn. So ke ka, aka bï ye raan kuany cök. So aduŋ tueŋ, de ajɔŋköör ɣer, aduŋ rou ajɔŋköör thieth, aduŋ diäk ajɔŋköör col, aduŋ ŋuan ajɔŋköör malak or green. Na jɔlku ya continue, na lɔ ku ajɔŋköör dhïc. Ajɔŋköör dhïc aa tïp. Ke ka luel tïp cï thou, kɔc cï thou në Kërtho yic. Ye ke cɔl kɔc cï thiëëi, ke ka jäl, ke ka cï Jɔn acï ke tïŋ ke tɔ̈ kän köc cök. Ku ka ye Nhialic ayekë jäl thiëëc aba wɔ guɔ̈ɔ̈r na, ba ka kɔ̈k guɔ̈ɔ̈r na, can kek aa gum, Kërëthänooi aye gum. Ku aŋiɛckë, aŋic kɔc kɔ̈k ke week, Kërëthänooi agum. Agum kɔc kɔ̈k cin, ku agum jac cin, ku agum ŋö cin, ku agum këriëëc ëbɛ̈n. Ku ke mïth ke Israel ke yada, abï gum arëët ë ye thaa. So, yen ka cïn Yecu Kërtho acï ke bï yen alan ɣer ku luel, yɔ̈ɔ̈k ke we tït ë maath, agut të ben aluɛɛk cït manduɔ̈në, ben ke kɔn nɔ̈k, ku bï bɛ̈n. So, kënë ee kë cï Yecu Kërtho acï lueel. So, abï naŋ riäŋ dït abï rɔt looi piny de Israel, ku jɔl a ɣɔn kɔ̈k Kërëthänooi abï ke yɔŋ, ku ka bï ke nɔ̈k. Na lɔku adöŋ dhetem, ka adöŋ dhetem tɛ̈në, ka luel ke jäl bï naŋ aŋadï dït arëtic. Ë jäl bï naŋ aluɛɛl luɛɛl dït arëët. Ku aluɛɛl luɛɛl, ɣɔn cïn aluɛɛl luɛɛl dït, aluɛɛl luɛɛl dït ë rɔt looi, ë gɔ köl, luɛɛl gɔ köl go cuɔl. Ku wël pɛɛi, bï rɔt cï man riɛm. Ye ku jɔl a ŋadï, ku jɔl a kuɛl. Aluel go kuɛl go ke löny, go ke löny paan nhial. Jɔl ke ke tïŋ ke kaka. Aka bï rɔt looi kaka, na lueel raan ka cï rɔt bï looi, ke Nhialic raan kënë yen. But kaka abï rɔt looi. Ku ka bï kɔc bï döŋ, abï tïŋ ke nyin. Ku ka luel yadë, aluel lë, piny nhial, aluel ka bï rɔt wel. Ku ɛn ë cï wït thïn arëët ɣɔn, aluel ka bï rɔt wel. Të yen wɔ piny tiëŋ thïn, man yen piny rɔt wiëëc thïn apiɛth, acï rɔt bï bɛ wiëc ya. Acï rɔt bï bɛ wiëc ë wiëcden. Ku ka luel kur, you know, tuur, islands, tuur, aluel ka bï rɔt ɣooc ya. So të tɔ̈ ŋadï thïn, Australia thïn, acï bï bɛ tɔ̈ tɛ̈n. Ku tuur kɔ̈k abï pïu, abï ke wipe out. Ku yen, ku ka luel ë thaa yadë, ë thaa ben ke ka kërë looi, Nhialic de paan nhial abï mïth ke Israel ke cïr 144, or 144,000. Kɔc aluel bï ke ŋadï, bï ke seal, bï ke ŋadï, bï ke yiën seal de Nhialic. So kɔc abï ke luäk, mïth ke Israel abï ke luäk ye thaa, ke kɔc raan gɛ̈ɛ̈k dïïtë abï ke luäk. Kuat de Israel ëbɛ̈n, wät ke Israel aake 12. So ka luel bï ke ben ke kɔc ke 144,000. Aluel ka bï ke luäk, lakin anɔŋ kuat töŋ liu thïn. Anɔŋ wën ë cɔl Dan. Ë wën ë Israel, ku ka liu thïn. Ku kë yen liu thïn, can ake cath rɛɛcic. So Nhialic de paan nhial alëu bï kuat, alëu bï wipe out. So kënë ee kë bï rɔt looi, ee kë bï rɔt looi kënë. Na ee ŋadï dhetem kënë, ee lim aduŋ dhetem kënë. Lim aduŋ de dhorou. Lim aduŋ de dhorou. Yen ka cïn malaika ë kë cï rɔt kɔn looi tueŋ, nɔŋ malaika ë cï nyuɔ̈th Jɔn. Aluel ke wäl nyïr ë tɔ̈ aduɔ̈kic. Yen wäl nyïr ke tɔ̈ aduɔ̈kic. Ke wäl nyïr kä, ŋadï, kɔc cï thieei alɔ̈ŋ. Aluel ago lɔ̈ŋ de kɔc cï thieei mat kënë ke wäl nyïr kä, ku kɔn ke lɔ ë thöny nɔm, ke cï man ë tol. Kɔn ke, kɔn lɔ thöny nɔm ya. Acï lɔ thöny nɔm ya, ke yen raan, ke yen malaika ë, acä tiɔp acï jäl alööm kän ë köyic, ku mɛr kënë ke wäl nyïr kä, ku jɔl a lɔ̈ŋ nhiɛt de kɔc cï thieei, ku wël ë piny nɔm. Të wën cïn ë wël ë piny nɔm, luel ake mat, aluel ago ya kɔɔi, aluel awäl nyïr, go mat kënë atiɔp, Ku jɔl ya, aluel ago mat kën atiɔp. Go mat kën atiɔp në kande köc nɔm, ya ku cuɛr piny. Të wën cïn ye cuar piny, luel ago luɛɛl luɛɛl dït awai go rɔt looi. So kek kakä, a luel keek ku ka piɛŋku keek cak kööl. But abï rɔt looi miäk, abï rɔt looi miäk, ku ka bï rac arëtic. Ku ka ba jäl akuën. Cïmën në can lueel ake summary yen ka luɔi. Can na lɔku buŋ 10, ŋadi cök dït 12, ka bï lɔ ya different math. Ke ku yen yadë, John ë nyuɔ̈th të wën cïn adöŋ de dhorou lieu thok. John ë nyuɔ̈th ke malaika ke dhorou, ke ke kääc në thöny nɔm. Ku ke malaika ke ke dhorou, ake yiën tuŋ, ake yiën tuŋ bï ke koth thii. Go malaika tueŋ, go tuŋde koth yic. Acï malaika tueŋ cï tuŋde koth yic, aluel ago kɔɔi ku mac, gokï mat. Aluel agokï mat, ku jɔl a ke riɛm, ee ku wël ke piny, ku wël keek, wël ke piny, wël ke piny tënë, të tɔ̈ wɔ thïn. Wën cïn ke wäl piny aya, aluel ago biäk de diäk de piny nɔm, aluel ago nyou. So piny nɔm abï nyou miäk, biäk de diäk ke të dït arëët. Aku biäk de tiim go nyou, biäk de diäk de tiim go nyou. Aku nyou wäl ŋök, nyou. So kakä abï ke tïŋ ku ka bï rɔt looi. Can Nhialic de pan nhial kaken cï ke lueel, aka bï rɔt looi. Ku ke kakä ë luk ë piny nɔm yen ke jac. Ku ye yïn athou tɛ̈n ë piny nɔm ai kɔc. Ku yen kek yen Nhialic yen kɔc wɛ̈ɛ̈t, ku luel bäk bei. Bäk bei, bäk bei, can ke kärɛc ke cï röt bï looi, cï röt bï luɔi yïn. Ana lɔ malaika de rou le tuŋde koth. Wën cïn malaika de rou cïn tuŋde koth, aluel ago ŋadi, aluel ago ku cïr kuur, kuur dït awai, cïr man ke kur yak ke tïŋ ke. Aluel ago bɛ̈n ke lööny pan nhial, ku abɔ̈ ke dɛ̈u cï man ë mac. Aluel aku lööny piny, lööny piny nɔm ëtënë. Na cï lööny piny nɔm, aluel ago lööny wärï. So we lööny wärï. Na cï lööny wärï, ku en acï wït thïn arëët ɣɔn. Na cï lööny wärï, aluel ago biäk de diäk. Aluel a one third of the sea became blood. Go biäk de diäk de wɛ̈ɛ̈r. Aluel ago ya riɛm. Ca tïŋ? So wën cïn ë kuur dït cïn lööny, go pïu wärï, aluel ago ke biäk de diäk, aluel ago ya riɛm. Aluel ago të wën cïn ya riɛm ya, aluel ago biäk de diäk de riɛth wärï, go ke riääk. Yaku biäk de diäk de ka cieŋ wärï yadë, go ke thou. So aka wärï ke, aka ke piny nɔm, ca piŋ në yï wal ke ka kɔn thou, yï tiim ka kɔn ke nɔ̈k, yï rec ke ka kɔn thou, ke ka kɔn thou. Na lɔ malaika de diäk le tuŋde koth, aluel ago naŋ ke cïr ciëër dïït bɔ̈. Abɔ̈ ke cuk cï man ë ciëër ayɔ̈l ɣɔn yak piŋ, aluel a ciëër ayual, a cïr ke cɔl ciëër ayual. Aluel a ka bɔ̈ ke riɛŋ arëët, abɔ̈ pan nhial. Ku ciëër anɔŋ rinke. Aye thoŋ Lëŋgëlith aye cɔl wormwood, ku aye thoŋ Jiëŋ aye cɔl tim akɛi. Luel ago bɛ̈n bï ku lööny ë pïu piɛth, pïu ye këde, pïu mana ke teki. Wer dïït ye ke cɔl abab diɛɛr, wala ke cɔl ŋu oceans, you know, nɔŋ yï Indian Ocean, ku nɔŋ yï Atlantic Ocean, ku yï the Pacific. Pïu ken acie de. Can ke pïu ka wac, ku ke ka ke nhië kɔn ke riɔ̈ɔ̈k tueŋ, ŋadi dïït në cï kɔn löny, kuur dïït në cï kɔn löny. But ke bɔ̈ në cïr cïr, aye pïu ye ke de, cï man nyinden, ŋadi tɔ̈ panda, ku cï man pïu kɔ̈k piɛth kɔ̈k ye ke de, ke ka ben ye kënë löny thïn. Ku na cï löny thïn, ke yen ka luel ka bï pïu cä kec. So raan bï lɔ ku le dek ke pïu kä, raan abï thou. So kënë ee kë bï rɔ looi ë kënë. Pïu ye ke dek, abï ke riɔ̈ɔ̈k, abï riääk. Abï ciëër, abï ke riɔ̈ɔ̈k. So ka luel abiäk de 3 de pïu, abï kɛi. Ku kɔc, kɔc bï dek, abï bɛ̈i, abï thou. Na lɔ malaika de 4 le tuŋ de koth, aluel ago ŋadï, aluel ago biäk de 3. Biäk de 3. Let's say, na nɔŋ ɣɔ̈k ke buɔt. Nɔŋ dhïndu, dhïndu anɔŋ ɣɔ̈k ke buɔt. Ke ɣɔ̈k ke buɔt, ke ka luɛl ke ke bɛ̈n ye luel abiäk de 3. Mana të ɣɔ̈k ke 33, ke ka bï riääk, ke ka bï thou, ku ke ka ben ke kënë rɔ looi. So ɣɔ̈k kɔ̈k bï döŋ ke, ke ka bï döŋ. Ku kɔ̈k lɔ ke luel kek, abï bɛ bɛ̈n ku ber ke biäk de 3, ber ba riɔ̈ɔ̈k. Ku ber kɔ̈k cï döŋ ke ber biäk de 3, ber ba riɔ̈ɔ̈k. So yen ke ke luel Bible. So aköl, biäk de 3 de aköl, aluel aka bï cuɔl. Ku biäk de 3 de pɛɛi, aluel aka bï biö. Aluel abiäk de 3 de aköl abï biö. Ku biäk de 3 de pɛɛi abï biö. Ku jɔl a biäk de 3 de kueel abï biö. So what does that mean? Na cie biö, ke ka luel ka riääk, ake riɔ̈ɔ̈k. Ku riääk cïn ke riɔ̈ɔ̈k, aluel abï cuɔl. So piny nɔm ëtënë manë, aköl ayeku tïŋ thɛɛr ke 12. Wai time da lööm ë an bï guɛr an lë kuan bï thɛt alë aköl aŋoot. But miäk të lënë kënë rɔ looi, aköl acï bï ya tɔ̈ ke ɣer thɛɛr juëc. Yen ke ke luel Bible. Aköl abï ya tɔ̈ kaam thiin koor ku col. Because Nhialic ë lɔŋ de aköl acï biu, ku ka bï ya tɔ̈ ke col. Ku yen ke cɔk ë biäk de kueel, ku yen ke cɔk ë biäk de pɛɛi. So wa wut ke Bɛ̈nydït ke kaka, aka bï rac arëët, so piny nɔm abï tɔ̈ ke ye cuɔl most of the time. Piny acï bï bɛ ya tɔ̈ ke ɣer, cï man yen tɔ̈ ke ɣer. Ee ŋadi, na lɔku, na yoku continue, na lɔku malaika de 5. Malaika de 5, wën cïn tuŋ de koth, aluel ago ŋadi, aluel ago ke cïr ŋadi, star ciëër, aluel ago bɛ̈n ke löny pan nhial. Ë malaika, but ë malaika ya kucku ye malaika yïndë cï Nhialic cï tom lueel ke ciëër. Ku ke ciëër, ë ciëër ë malaika, ku abɔ̈ ke cï yen muktar. Muktar ben abyss bï lieu thok. Ku abyss, yen ke abu jäl tïŋ kë tɔ̈ thïn ëmën. So we bï bɛ̈n ku bï ku lieu ŋadi thok. Lieu abyss. Abyss aa dhuɔ̈m dïït ë cï tïŋ, ku yïn beginning de, ku yïn göl de, ku thök de acï tïŋ. Na wën cïn e lieu thok, aluel ago tol go yïr bei. Tol dïït, gol alɔ ba köl kum nyin. Ku aluel atol ake cï tol many aber. So ke kaka abï bei many aber yic. Ku kaka ye ke cɔl demons, acie kɔc. Ake ka ye teer kenë kɔc, ka ye kɔc yɔŋka. So ke kaka ake luɔny bei. Na cï ke luɔny bei, ke ka bɛ̈n, aluel ka ke ye riɛɛr. Ku riɛɛrden acït man yen ciɛth kɔc moi. But riɛɛr arir arëët. Ku yöök keek, ku luel alä, ai gɔɔt, ai gɔɔt. Aluel ka cït man gɔt, cït man kɔriɔm. Ake yɔ̈ɔ̈k ku luel alä, aduɔkï tiim, duɔkï ke jak, ku duɔkï wäl ŋök, duɔkï jak, ku duɔkï ke ma ŋök, duɔkï jak. Ai kɔc kek ake yen week ba keek lɔ ŋer, or ba keek lɔ lɛɛr wei. meaning ba keek afflict. So wën, ku riɛɛrden aluel ke tɔ̈ ke yɔ̈l. So ai bɛ̈n, ai nɔŋ kë cï bï luɔ̈i mɛnh raan, ku kɔc ke leer ke wei aya, kɔc ke lui kek afflict, ai kɔc cï Nhialic rɛɛc. A kɔc cï Nhialic rɛɛc, kɔc cïn cin de Nhialic. Kɔc liu cin de Nhialic kënë keek. Cän anɔŋ kɔc bï ke yiën cin de Nhialic cï man ke mïth ke Israel në ye ke lueel 144,000. Cï ke yiën cït ë kënë, ë ke bï kɔc bï lɛɛr wei, acï ke jak. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k nɔŋ cï ke yiën cin de Nhialic, acï ke kakë, acï ke bï jak. Ke kakë a kɔc rac, kɔc reec Nhialic, ke ka bï riäŋ, abï ke yɔ̈ɔ̈k. So ku keek, aluel ka bï ya ŋadï arëtic, aluel ka pain, aluel abï a kɔɔr bï ya thou. Në rɛɛc cu ë kënë rac arëët. Ë kë bï ke kɔ̈k ke luɔi keek, abï rac arëët, aluel ka bï thuɔɔu ya kɔɔr, ku thuɔɔu bï kɛr wei nɔm keek. So aca guɔ tïŋ Nhialic de pan nhial ka nɔŋ riɛɛr, luel ba thou yïn thou, luel ba rëër kë ba pïïr yïn pïïr. So ke kɔckë abï a kɔɔr bï thou, ku luel ago thuɔɔu, go kɛr wei ënɔŋ keek. Ke kakë, aake lueel, ku luel a ka cï nhïïmken acï nhïïm ke diäär, ku leiken acï lei ke köör, ku jɔl a kɔ̈k. But ke kakë, acïn wɔ ke bï jam thïn arëët. Acïn wɔ ke bï jam thïn arëët. Raan ë bï a kɔɔr bï a thou, ku cï thou, ku cï thou cï bɔ̈ nɔŋ en. Na lɔ ku ŋadï, ku ka luel a bɛ̈nyden, anɔŋ bɛ̈nyden tɔ̈ ke nhïïm, bɛ̈nyden tɔ̈ ke nhïïm, acɔl Apollyon, ku jɔl a, ku thoŋda ye cɔl Abadan. So ake nɔŋ bɛ̈nyden ke nhïïm, bï kɔc reec Nhialic bï ke bï lɛɛr wei. Kuɔth de dhetem, go malaika de dhetem, go tuŋ de koth. Acï malaika de dhetem cï tuŋ de jäl koth, ke ka luel a kënë, can acï Bible cï luel wën ka bï naŋ dhiu, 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 cï luel ca diäk. So ke kakë man ka loi röt tënë, aka jak mɛnh raan. Aka bï thɔ̈ɔ̈r kën mɛnh raan, ku abï mɛnh raan abï bï nɔ̈k. So kënë abï bɛ̈i, ŋadï abïthëcë, aluel ke dhïn tueŋ. Dhïn de rou, dhïn de rou abɔ̈ manë. Dhïn de rou aluel ka tɔ̈ ë kuɔth de tuŋ de dhetem. So kuɔth de tuŋ de dhetem, yɔŋ cï rɔt looi, aluel ka nɔŋ malaika ke cï ke mai. Malaika ke ŋuan ke cï ke mai ë wɛ̈ɛ̈r ye cɔl ë wɛ̈ɛ̈r de Euphrates. Euphrates atɔ̈ ŋadï? Atɔ̈ pan ë cɔl Iraq. Malec, nɔŋ ke kɔɔr bï rɔt ya thok kɔc rɔt. Ke yen, malaika ye yɔ̈ɔ̈k ku luel abï ke lony. So na wën cï ke lony ke, ake tɔ̈ ke mai. A wën cï ke lony ke, gokï lɔ, ku lekë jiëc, jiëny dïït cïn thok. Jiëny dïït cïn thok. Jiëny, luel ye 200 million. 200 million, yen ke jäl lɔ, ku lekë ku kuut ke nɔm, ku jɔt ke tɔŋ. Ku tɔŋ cï jɔr, luel a kɔc abï thou. Ku kɔc a thou ë käŋ ke diäk. Aluel a biäk de diäk de mɛnh de raan ë bï thou. Cï man në can aluel a biäk de diäk adït arëët, adït arëët. So, aluel a ka kɔc nɔ̈k ë mac, ku a kɔc nɔ̈k ë tol, ku ka kɔc nɔ̈k ë sulfur. Ku kaka ye Bible aye ke cɔl anuaan ye yic diäk. So raan gäk abï thou ë ye thaa në ke ka ke cin, në ke ka cï ke lony ke cin. Ku kɔc luel a kɔc ke kën thou, kɔc ke kën thou ye thaa, aluel ago ke dhiac ke ke rir piɔ̈th, acï kɔɔr bï kärɛc ye ke ke looi, acï kɔɔr bï ke puɔ̈l. Acï kɔɔr bï duɔ̈ɔ̈r de idol, acï kɔɔr bï puɔ̈l. Akën duɔ̈ɔ̈r de idol akën ke puɔ̈l. Ku ka kën duɔ̈ɔ̈r ka ye ke cuëc kɔc cin, ka cie daai, ka cie piŋ kɔc cin, kë nyic ke ku acie cath. Aŋoot ke ye ke door. Ku aŋicku ke kɔc duur ke kakä. Ee ca bɛ̈n ee duur ke kakä. Ee ca bɛ̈n ee käŋ aye ke guaŋ ku le nyuc ka cï ke guaŋ nïïm ku door keek. So alueel kënë abï rɔt dhil looi ë ba lɔŋden tïŋ. Alueel ka akën kuël akën ke puɔ̈l, ku akën tiit akën ke puɔ̈l, ku akën ruëëny akën ke puɔ̈l, ku akën duɔ̈ɔ̈r idol akën ke puɔ̈l, ku ka akën idol ŋadï tiit akën ke puɔ̈l, ku bɛɛl akën ke puɔ̈l. Acïn kë cï puɔ̈l. Ke kärɛc ke aloi röt ku adhiac. So, nɔŋ mɛnh raan bï yen ya. Ku ka Nhialic de pan nhial, yok dhuɔ̈k lɛɛc, wɔ pan ë Junub. Because wɔ cie bɛ duur ke kakä, acuk ke puɔ̈l. But ee tɔŋ ka jël tɔ̈ manë. Bï raan bï tɔŋ piɛth bï thɔ̈ɔ̈r. Bï raan bï tɔŋ piɛth bï thɔ̈ɔ̈r. Ago, because anɔŋ ka tɛɛr kënë kɔc. Na jëlku bɛ̈n, yoku continue tuŋ malaika de, cï tuŋ de koth, tuŋ de dhetem. Ke malaika de ke bɛ̈n ke muk kitap ye cin, kitam thiin koor. Kitam thiin koor, ku ka tɔ̈ kë cï liepic. Ke kitam acïn Jɔn ë yɔ̈ɔ̈k, ku luel lɔ löm kitap, ku before ben ye löm, aluel ka nɔŋ ŋadï cï jam, seven thunders. Seven thunders, seven thunders aluel ka jam. Ake ca ke gɔ̈t tënë thoŋ Jiëŋ, ye ke cɔl maar de deŋ ye yic dhorou. Maar de deŋ ye yic dhorou. Aluel ka jam. Ke të wën jiɛɛm ke, go Jɔn, go galam de löm, ku ye kɔɔr bï gɔ̈t. Go yɔ̈ɔ̈k adun gär, ke ka tɔ̈ ke cï kum. Do agut cï kööl ciëën. So Jɔn akën ke luel ke kɔc kä, akën bï gɔ̈t, akën bï gäär piny. Jɔn ë yɔ̈ɔ̈k, ku jɔl malaika ke ye rou a jam röth. Malaika thiëc ku luel kakë ye na ben ke kakë röt looi, ku ye na ben ke kakë yöŋ bï rɔt looi. Go malaika tök, go luel go kueŋ në yen man rɛ̈ɛ̈r ë thöny nɔm, yen man ë pïïr athɛɛr. Go kueŋ ku luel kakë acï bï gääu. Aka bï röt dɔc looi. So ke kakë abï röt dɔc looi. Acie ka bï gääu. Ku jɔl Jɔn jɔl yɔ̈ɔ̈k, ku yɔ̈ɔ̈k luel ala lɔ löm kitap, kitam tɔ̈ malaika të cin alɔ löm ku cam. Ku na cam en, ka bï miɛt ë thok, abï ciɛ̈t man ë ciëëi, miɔŋ ë ciëëi. Ku na leer ë yac lɔŋ thïn, ka bï la kɛi. So go Jɔn go lɔ, leer ku yöök malaika, luel yen a kitap, go malaika yen kitap, go cam, go rɔt looi exactly. Go yɔ̈ɔ̈k ka jɔl lɔ manë, ba jal a tiit. So wɛ̈t Nhialic amit, anɔŋ kɔc yen piŋ, ke kɔc kony, ku kɔc cɔl apiɔ̈ɔ̈th yum, but kɔc ye rɛɛc, abï kɛ̈ide abï yök. So na ku jɔl a, wɔ cï jäl thiɔ̈m ënë kënë tuŋ de dhorou. Ë tuŋ dhetem ke ŋoot ke jiɛɛm wɔ thïn. Tuŋ dhetem, acïn Jɔn, Nhialic de paan nhial yen ke ŋadï ke rou acï ke tuɔ̈c. Dulëëk ke rou, dulëëk ke rou acï ke tuɔ̈c. Acï ke tuɔ̈c ye thaa ë riääkë. Ku kënë ë specifically ë nɔŋ mïth ke Israel. Now, ë kööl ciëën, Nhialic de paan nhial abï dulëëk abï ke tuɔ̈c. Kɔc bï wɛ̈t Nhialic bï lɛ̈k kɔc ye riäŋ dït yic. Riääk abï tök, ka ŋa bï a löny paan nhial, ku kɔc abï thou, but ënɔŋ kɔc bï kɔc lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Can Nhialic de paan nhial, ë Nhialic piɛth arëët, ku ë Nhialic kɔc piɔ̈u. Abï dhiac ke lëk kɔc wɛ̈t Nhialic. Ku kɔc bï wɛ̈t Nhialic piŋ, abï bɛ̈n ënɔŋ en. Ku kɔc cï wɛ̈t Nhialic bï piŋ, abï puɔ̈k kenë Nhialic, abï la many aber. So ke dulëk ke rou, before ben ke dulëk ke bɛ̈n, Nhialic de paan nhial ë Jɔn cï yɔ̈ɔ̈k, lueel lë lɔɔr, ku them yakë lɔ. Ku them kän de köi, ku them kɔc tɔ̈ thïn. Ee yen kë cït, aye thoŋ la rɛpec, leba, ee yen kë cït tim ben ke la them. Can luel Nhialic ke kakë, luel ka abï ke ŋadï, abï ke protect, abï ke kony ke kakë. Ku luel päl bag dïït, yï city dïït, aluel päl. Aluel ke yen aboor. Abï aboor abï dum ke cök. So paan Israel abï jɔr tɔŋ rac nhial, tɔŋ cï bï lëu. Ku ye ŋa ke bï tɔŋ looi kënë keek? Ee yen jɔŋ rac. Yen ka bï ke jɔr tɔŋ. Ku abï Nhialic de paan nhial abï keek, alueel bï ke bï kony. So yen ëtɛ̈ɛ̈n, Nhialic de paan nhial, ë cɔk aman ben ë käŋ rac, alueel Bible, alueel ka bï kɔc, abï kɔc, abï ke save, kɔc abï ke luak, kɔc abï ke luak bei. So anɔŋ kɔc bï ke luak bei ye thaa. So acie too late ënɔŋ mïth ke Israel, ku acie too late ënɔŋ raandä. Because ɛn ku yïn ayeku ŋɔ̈ɔ̈th ke wɔ cï bï tɔ̈ thïn. Yen ke yeku ŋɔ̈ɔ̈th, ku ayeku can wɔ cï ke yen ŋathë. Ŋathë ye yen wɔk. So, mïth ke Israel, ë thaa abën ke luak, ka nɔŋ kɔc bï ke luak, ku ka nɔŋ kɔc bï ke kony, ku ë ye dhaman ë riäŋ dïït yiic. So, yen ke kɔckë, abï bɛ̈n ku luel ke wɛ̈t ë Nhialic. Ku ka luel Bible, aluel ka nɔŋ kɔc bï ke maan. Aluel ka nɔŋ kɔc bï ke maan, man ade ke kɔckë, a leer kɔc wei. Meaning a lui wɔ torture. Këde jäl ke tïŋ da raan le ye wɛ̈t piɛth. Ku bï jäl torture de, ba jäl maan wëde. But kɔc ke piny nɔm abï yen ya. So na luel alë na cï ŋadï den cï jäl thök. Aluel të cïn lëk den thök. Aluel alë, oh, ku keek aluel abï bɛ̈n ke ke cieŋ cuɛɛl. You know, cuɛɛl acï bï bɛ̈n ke cieŋ alɛth piɛth cï ka alɛth kuɔn yok ke cieŋ tënë. Ku meaning cual na lɔɔr lëk thɛɛric. Ë ka ye yïu, ee dhaman ë distress, ee dhaman ë dhïn piɔ̈u, ku ke dhaman ë wël piɔ̈u, ku ke dhaman ë, you know, cï man ɣɔn kɔc ke Nineveh. Kɔc ke Nineveh ɣɔn cïn Nhialic ë lueel ku lueel lë Nineveh aba riɔ̈ɔ̈k, të cïn wek we piɔ̈ɔ̈th wël. Go kɔc ke Nineveh, gokï lɔ ku tɛ̈ɛ̈u ke alɛth ke cuɛɛl, ku pot ke nhïïm ŋeth, cï man na bɔ̈, aŋadï dɛn yoku, ŋadï këdäŋ, aŋadï dɛn yoku theek nïn ke 40. Aye cɔl guɔm de bɛ̈ny, nïn ke 40 de guɔm ë Bɛ̈nydït, Easter wäär, ku aye cɔl Lent. Wɔ ŋeth ayeku tääu wɔ nhïïm tënë. Mïth ke Israel aake röt por ŋeth. Acu tääu nyin ëbɛ̈n agut cï guɔ̈p bɛ̈n. Ku en ke ke cï kɔc ke Nineveh looi. Gokï cuɛɛl tääu, because ŋö? Adhiau. Ku ka dhiau ë kërɛɛcden cï looi. Ku ka dhiau man ade kërɛɛc abɔ̈. Ku ka dhiau bï Nhialic bï ke kony. Ke kɔc ka ke bɔ̈ ke cieŋ cuɛɛl, ku meaning de cuɛɛl yen ka. Aye ke cɔl tim ke olive ke rou. Aye ke cɔl tim ke olive, ku aye ke cɔl camadan ke rou. Ake ka ke tuuc Nhialic keek, ku bï kɔ̈ɔ̈c ë bɛ̈ny de ye piny nɔm. Bï oppose bɛ̈ny de ye piny nɔm. Ku ake cï Nhialic ke ye riɛɛr, cï ke ye riɛɛr arëët, riɛɛr ben mac ya bɛ̈n bei ke thok. Ana bɔ̈ raan atɛɛr ku kɔɔr bï ke bï nɔ̈k, ka nyop ke ke thok. Ka ke nɔŋ riɛɛr, lëu ben ke pïu piɛth, bï ke wël bï ya riɛm. Ake cï ke ye riɛɛr yadë, riɛɛr lëu ben keek deŋ cie ca tueny, ben ke pawɛɛr, ben ke bɛ̈i. So ake cï Nhialic ke ye riɛɛr, riɛɛr dït ë tɔ̈ kenë keek ye thaa. Ku ake rɔt looi, ku kek ake abï rɔt looi. Kek ka luɛɛl ke tënë ëbɛ̈n kë, aka bï rɔt looi, acïn kë cï rɔt guɔ looi thïn. Ku ke ya ŋɔ̈ɔ̈th riɛɛr ë Bɛ̈nydït, yïn ku ɣɛn, wɔ cï bï tɔ̈ thïn, because acie ke kɔɔr ben raan ke tɔ̈ thïn, ke ka yïn ëlä. So, të wën cïn ŋadïden jäl thök, wëiden cï thök, go jɔŋrac cï jɔŋrac wën kuum ë run ke dhorou. Cän ke kakë, a tuuc keek dhaman kuum ë jɔŋrac. Ku jɔŋrac acï kɔɔr bï rin ke kanitha, bï rin ke Nhialic, Yecu Kërtho bï ke lueel ke kuum. Mɛn cï kɔɔr. So yen ke dhaman ben Kërthanoi, ben ke luɔi kërac. Abï Kërthanoi, abï ke maan, ku abï Kërthanoi, abï ke nɔ̈k. Ku ka bï Kërthanoi, abï ke yɔm. Na ye kɔc aŋiɛc ke man wek, wek kɔc ke Nhialic, ë wëët, ku wek kɔc cï Nhialic gam. Aŋic kɔc kɔ̈k jɔŋrac atɛɛr kenë kɔc ëmën. Në ŋö? Në kë cï Nhialic gam. Ku yen ke bï yen ya miäk. Kɔc ke Nhialic na ye ke continue ke ke luel wɛ̈t Nhialic, ke yen abï tɔ̈ ke ye raan, abï jiɛɛi ku bolith, abï ke ya yök lɔ kar ke ku näk ke. Yen ke të yeku tiɛŋ. So ke kɔc ke bï bɛ̈n ku luel ke wɛ̈t Nhialic, abï ke maan. Luel aku abï la bɛ̈n bï ku näk ke. Ke kɔc nhiɛk ke rou. So wën cïn ke thou, ke kɔc ke piny nɔm go luel aka cï thiëk ke, cakë ke ca tɔ̈. Cakë ke ca tɔ̈ ë cääric, go ke waan ë cääric aya. Gokï naŋ nïn ke diäk ku nuth, ke ke cï thou, ke tɔ̈ cääric. Yaku ka jiël kɔc ke piny nɔm ke ɣoi. Ku kɔc piny nɔm amit piɔ̈ɔ̈th, aluel aka ye kake ŋadï aye ke ke tuɔɔc, kake miɛt piɔ̈u. Kɔc aa ɣöi röt alɛth, kɔc aa ɣöi röt riɛth, kɔc aa ɣöi röt tiër, ku luel aye, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke cïn ke kɔc ke thou. Kɔc bï bï lɛ̈k wɛ̈t piɛth, ka miɛt yïn piɔ̈u në thonde. Ee kënë abï rɔt looi. So aluel të wën cïn ke piɔ̈ɔ̈th looi ke kaken, ka aluel aba nïn ke diäk ku nuth. Aluel ago wëi ke Nhialic go ke bɛ̈n ku lek ke ke yiic. Ago ke röt jɔr. Go ke röt jɔr thuɔɔc. Ku kɔc ke piny nɔm go ke ke tïŋ. Wën cïn kɔc ke piny nɔm ke tïŋ, ku bï të wën cïn wëi bɛ̈n ke yiic, luel ago röör go bɛ̈n pan nhial ku luel bäkä. Mana tueŋ Nhialic yen ke ke cɔɔl. Luel bäkä. Go ke la pan nhial, go ke röt jɔr cï la ɣɔn ler Yecu Kërtho nhial. Aluel ala bï piöl ke jäl akum, ke ke lɔ nhial. Ku yen ke cöökdu, ku yen ke cöökde. Kɔc cï Nhialic gam abï lɔ nhial ya miäk. Wɔ bï ke jɔr aya, acïn jënda, ee yen jënë, yen ke ben wɔ jɔr. Yen ke ke yen dik, bu Nhialic de pan nhial bu gam, ku bu tɔ̈ kenë yen. Ago na lɔ Luk le bɛ̈n miäk, ke wɔɔk, bï wɔ yök ku wɔ cï tɔ̈ thïn. So wën cïn kɔc cï jäl tïŋ ya, aluel ago riɔ̈ɔ̈c go bɛ̈n në kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Go riɔ̈ɔ̈c go bɛ̈n, ya ku yïn ke Nhialic nhuɔɔm. So ke kɔckë aake bï luäk bei. Ku jäl aŋadï, aku bɔ̈ luɛɛl luɛɛl dït, luɛɛl luɛɛl dït ë bï bɛ̈n. Taban anɔŋ kɔc cï bï gam, ku ka nɔŋ kɔc kën gam. Wɔ bï jäl lɔ ë thök de tuŋ de kuɔth de tuŋ de dhorou. Të cï jäl döŋ, ë kën ye luɛɛl, ë cök 1 agut cï cök 14. Wɔ bï jäl lɔ, ba ja kueen ëmënë, cök 15 agut cï cök 19, yen ka bän kë thiin koor jäl lueel thïn, ku wëëtda abï thök. An cï buŋ nyooth, aca summarize. Kë lueel buŋ nyooth ëbɛ̈n, aca piŋ. Ku we ya ke lɔ̈ŋ ya, ba ŋadï, ba la kueen. Ku ke Nhialic de pan nhial abï we yiɛ̈n riɛɛr, ben we ke piŋ, ku ben we ke nyic kë lueel Nhialic. Can a lueel Nhialic kë na leer bï, na leer ye bï, ka ya ŋɔ̈ɔ̈th, ke bï raan ëbɛ̈n bï nyic. Okay, na tɔ̈ Bible kënë yïn, ke yïn bï lɔ cök nyooth cök dït 11. Ciɛɛr abuk gɔl ë cök thiin 15, ku lok kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 19. Bible ajam ëlä, alueel, go malaika de dhorou go kuth, ku tul röth pan nhial jamkë, Ye cieŋ de pinynhom, ee ya këde Bɛ̈nydïtda, ku ye këde Kërtho, ku ka bï ya dɔk athɛɛr wadä. Go röt dïr ke 24, ye rëër në Nhialic nɔm në thööcken, gokï röt cuar piny, yaku door ke Nhialic, jamkë, ee yïn yuku leec, yïn Bɛ̈nydït Nhialic, nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, man ye tɔ̈, ku në ye tɔ̈, në kë cïn riɛɛrdïïtdu lööm, ku ca ya dɔk. Juöör ë cï ɣök, ku jɔl ɣökdu bɛ̈n, ku kööl ben kɔc cï thou, ku kööl ben kɔc cï thou luk, ku kööl ben aluɛɛkku nebi ben ke yiën riömden, ku kɔc cï thieei, kenë kɔc ye rinku riëëu, kɔc thii, ku kɔc dït, ku bï kɔc riɔ̈ɔ̈k, kɔc ye tiɔp riɔ̈ɔ̈k nɔm. Cök dïït ë 19. Ku liep luaŋ de Nhialic tɔ̈ paannhial, ku ŋɛm kabut, kabun de mät, kabun de mät luaak, ku tul yuil kenë röt, ku määr de diŋ, ku aluɛɛluɛɛ, ku kɔc kuöt. Wɔ bï kɔc tënë, kë ca kueen tënë, ee wɛ̈t de Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec, ee cök Nyooth cök dïït ë 11. Ciɛɛr ë gal cök thiin 15, ku la kɔc ë cök thiin 19. Aca piŋ tënë ke lueel Bible. Bible ka jam në jël tuŋ dhorou. Yen ke akër tuŋ. Në jël ye koth, aluel Jɔn go rör, go ke piŋ ke ke jam paannhial. Ku ke lueel ke rör kä, ke rör kä aluel alä, aluel acieŋ de piny nɔm, ee ya këde Bɛ̈nydïtda. So Nhialic de paannhial, ee bäny de piny nɔm, ku cieŋ de piny nɔm, the kingdom of heaven, I mean the earth, aluel aka cï lööm. Piny nɔm ye köölë, yeŋa kum piny nɔm yak piŋ, wa wut ke Bɛ̈nydït. Aca piŋ, man adë ke piny nɔm tënë, ee jɔŋ rac, yen ka kum en. Ku ayok piŋ thaa thok ëbɛ̈n, ku ka yak tïŋ, ye ŋa kum tënë man. Mɛnh raan, yen ka tɔ̈ thöny nɔm. Aca tïŋ wec cï de Salva Kiir aca tïŋ. Wec cï bɛ̈ny America aca tïŋ. Wec cï bɛ̈ny Australia aca tïŋ. A kɔc ke ka kum. Ku ke kɔckë, ke ke ye riɛɛr de kum. Adhil a jɔŋ rac. So raan, mɛnh raan ku jɔŋ rac aloi tök. Ku acie mɛnh raan ëbɛ̈n. Mɛnh raan cï bɛ̈n bei, cï bɛ̈n bei jɔk cök, acie bɛ lui kake jɔk. So yeŋö cï rɔt looi man? Aluel a kënë, Nhialic de paan Yecu Kërtho abï bäny abï jɔr. So piny nɔm acï bï bɛ kum ë mɛnh raan, ku ka cï bï bɛ kum ë jɔŋ rac. Yecu Kërtho ë guɔ̈pde yen ka bï piny kum. Kanda cï Mary piɔ̈u wën. Because kuɔm kum piny nɔm tënë man aca tïŋ. Ku yöŋ yɔŋ kɔc, kɔc tɔ̈ thöny nɔm, yöŋ yɔŋ ke kɔc. Aca tïŋ. Ku raan ëbɛ̈n atɔ̈ ke nuan në kum jɔk piny nɔm kenë raan. Jälkï tïŋda cïman ë të cït man Africa. An tïŋ video. Diäär a lueel kaaiken acï ke lɔ, ŋadï, kaken acï ke pur, ka thiiken cï ke pur. Gokï lɔ bɛ̈n bï ke ku ɣɛɛc ke keek. Acan bï mïthken bï la cam. Go bolit go la bɛ̈n, ai ka wec cï abï ke taai. kuei ke yiic, ku weer ke piny, ku weer ke piny, ku kɛ̈i ke yiic. Ee kënë, ye kë lëu rɔt kënë, ë kuɔm de Yecu Kritho. Na kum Yecu Kritho kënë lëu bï rɔt looi, cï lëu bï rɔt looi. Ku yen ke cɔɔk ɣɔn kɔ̈k. Nhialic de pan nhial, ë baai ëbɛ̈n, kë ye cɔɔl ë jur, anɔŋ kë piɛthden ye yiɛ̈n ben pïïr. Cï man Junub Thudan, Junub Thudan, ë cï Nhialic acï yiɛ̈n dheet. Acï Nhialic acï yiɛ̈n tiɔm piɛth, na nɔŋ këdun kɔɔr ba com yïn cum. Acï Nhialic acï yiɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ë cɔɔl nyin. Lɔk atɔ̈ Bible yic. Lɔk acïn Yecu Kritho lɔk ke kɔn dek thïn, ku ë kɔn waak thïn. Wɛ̈ɛ̈r cï thiëi, cïn Bible cïn jam. Atɔ̈ ë tëëk ëtɛ̈ɛ̈n paan ë Junub, paanda. Ku daap, ku läi, läi tɔ̈ Junub ëtɛ̈ɛ̈n, cïman yen ke lueel ka tɔ̈ Kenya ëbɛ̈n. Acïn kë liu kenë wɔɔk, ku tïŋ ŋɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ wɔɔk. Yeŋö ke wɔ ca ŋɔ̈ŋ ya? Na ye Yecu Kritho yen ë kum wën, wɔ cï lëu buk ŋɔ̈ŋ ya. Bɛ̈n kë yen mɛnh raan ku ye jɔk, yen ke ke ŋɔ̈ŋ wɔ lë. So acïn kë piɛth tɔ̈ kum ë mɛnh raan yic. So kënë kë miɛt piɔ̈u, buk piŋ man adɛk Nhialic de pan nhial ë piny nɔm acï jɔr, acï lööm. Acï ber ba tɔ̈ jɔk cieŋ. Ë bï ya dönyde manë. Abï ya dönyde. Ku yen abï kum. Yen ke ke cï de malaikai, acï lueel lë, ye cieŋ de piny nɔm, ë ya këde Bɛ̈nydïtda, ku ye këde Kritho, ku bï ya dɔk athɛɛr wadä. Ca tïŋ? Ee kë kɔɔr duöör kënë. Yeŋö cï ke röör dïïr ke bï looi, aa röt bï cuar piny ku duurkë, ku döörkë Nhialic, ku miɛrkë piɔ̈u në kë cïn Nhialic de pan nhial, cïn Yecu Kritho, cïn riɛɛtde dhuk nɔm, cïn riɛɛtde cïn ë lööm. Because kënë, mɛnh raan, yen ke cï Nhialic acï yiɛ̈n authority, acï yiɛ̈n riɛɛr, lueel ëlä ë bï läi bï ke kuum. Acï yiɛ̈n kakë piny nɔm, bï a yen ye mathul ë kakë piny nɔm. Ë mɛnh raan, Adam, acä kueen buŋ gɔ̈c yic. Go bɛ̈n bï ku looi ŋö? Go mɛnh raan go bɛ̈n bï ku yïn riɛɛrde, yïn jɔk. Ku jɔk ajël wä nɔ̈k, ye riɛɛr cu yiɛ̈n ë, ajël en wä nɔ̈k thïn. Acï rɔt kököl ca piŋ ɣɔn. Aluel acäl, anɔŋ, aluel acäl, akuɔny yeku cɔl acäl, but ë dolphin. Ee rɛy dïït awäi. Ayen nyaŋ riɔ̈c yen. Aluel ana ɣɔn kë lɔ, ler ku yök nyaŋ, luel ya ŋö yï riɔ̈c ɛn, aluel tïŋ ɛn, ɛn cïn thok lec. Go nyaŋ jɔ luel aywa, ke jɔ dik. Jɔ nyaŋ jël yɔr ku jë cam. Because anyic acï rɔt bï kuny. Duku ka piɛth kuɔ, duku ke gam. Yen ke kë cï Adam acï looi. Ku yen ke kë nɔŋ wɔ macakël tɔ̈ tënë ye köl. Ku riɛɛr yen ka cï Yecu Kritho acï bï lööm. Acï bï lööm ë jɔk cin. Ku ka ye jäl lueel, alueel ka ca dhuɔ̈k we. Ayïn man yïn Kërëthäno, yïn nɔŋ riɛɛr. Yïn nɔŋ riɛɛr na bä jɔŋrac ku lueel lɛ kɔɔr bä bï kɔ̈ɔ̈c yïn nɔm, ke yen ë ka cïn kë lëu. Nɔŋ kë lueel kɔɔr bä bï luɔ̈i yïn man ë ka cïn kë lui. Because Nhialic de pan nhial acï dhuɔ̈k riɛɛr. Yen ke kë yen ë lueel ana cɔl rin ke Yecu Kritho yak jɔk akat. That is true. Nhialic de pan nhial akën wɔ guɔ yiɛ̈n riɛɛr de piny nɔm, ben wɔ piny nɔm mum. But ë wɔ yiɛ̈n riɛɛr de spirit, ben cïn jɔŋrac, cïn wɔ bï bɛ ya yɔŋ, ku cïn wɔ bï luɔ̈i kärac. Aya lɛ̈k kɔc wäär ë luɛl ɣɛn ë dï ca cath. Tom bɛ̈n në jɔk ku lui ɛn ŋö ku luel ba naŋ arthritis, guɔ rɛc. Arthritis, yïn jɔk, arthritis acï bï nɔŋ ɛn. Because ɛn ë mɛnh Nhialic. Ku ka lueel Nhialic de paan nhial, alueel lɛ mïthke, acïn kërɛɛc bï ke ya yök. Ku ca gam. Ë dï ca cath ye köl. Abï diktor ɛn ala yɔ̈ɔ̈k, yïn bï de cök abï ke teem, ku tën abï teem, ku yïn bï yen artificial. Gual ka ca kɔɔr. Anɔŋ run ke dhïc cï man kan cath, bï lɔ run ke dhetem. An ë cath alɔn la yith ë Jebel nɔm ku la bɛ̈n. Paandiɛ ke ke yak tïŋ tënë. An ë noondiɛ aya tɛm. An ë tiim aya ke tɛm. So, ë riɛɛr cï Nhialic de paan nhial cï yiɛ̈n wä. Ku yen ke cɔ̈kduön. Ka ye jɔk ke bɛ̈i ben ke kɔc bï thiär yiic, arëëc ke. Ku acï ke gam ke, ku ka ba tïŋ. Nɔŋ kɔc kɔ̈k ye ke la yiën bëc, na lɔr nɔŋ diktor, ke le diktor luel ka kuɔc. I don't know what is going on. Tɔ̈ la yiën dun wäl kuc. Bï bɛ bï yiën bɛ̈ny jadid. Ayök diktor ke luel bɛ̈nydun akuɔc. Nyic, dun kɔn gam bɛ̈ny. Nhialic de paan nhial, ee kuɔth de tuŋ de dhorou. Ee jɔŋrac, ee bäny acï lööm, bäny de piny nɔm acï lööm kë ya dönyde. Ku yen ë Yecu Kërtho aca piŋ, aluel ka bï kuum ë run bian abur. Ku yen ke ke jiɛɛm. Abï kuum ëtënë piny nɔm ë run bian abur. Ku ka bï kuum kenë kɔc cï thieei, kɔckë. Yen, yïn mɛnh raan, ye kuumë, ye piny rɛɛcë, yen ë kɔɔr. Aca raan piɛth, raan piɛth ku leer lueel, leer akuma, cï man lueel bï këpiɛth la looi, ke yïn ka la ya enemy. Ba rɔ jɔr man ku luɛl an la Junub Sudan, ku wën an bï la kuum, an cie ba la kuum, an bï këpiɛth, an bï yen, an cï yen department, ku department abän këpiɛth aba looi thïn ka näk. Because acïn raan kɔɔr këpiɛth. Man akuɔm wën Yecu Kërtho, Yecu Kërtho mit piɔ̈u. Mit piɔ̈u në luɔidu. Yen ke kë yen wɔ ke kɔɔr bu tɔ̈. Yen ke kë yen wɔ ke kɔɔr bu tɔ̈ kenë Nhialic. Nhialic de paan nhial bu kuum kenë yen athɛɛr ku athɛɛr wada. Atïŋ. So ke kɔckë, ee ke kɔɔr worship. Yen alë, Nhialic de paan nhial bu piɔ̈ny. Yeŋö ë kënë alui yïn ku alui ɛn? Acï lui rɔt. Can wɔ kɔc bï la tɔ̈ kenë yen miäk, wɔ bï la tɔ̈ të piɛth. Wɔ bï la tɔ̈ të piɛth. So, röördït abï piööny, a Nhialic acï bï piööny arëët, ku luelkë, yïn lecku në kë cï riɛɛrdu cïn ë lööm, cï riɛɛr lööm, ku ba kuum athɛɛr, ku athɛɛr wada. Yecu Kërtho cï man ë can ë lueel abï kuum, bï kuum ë run ŋadï bian abur tök. Ku bian abur ba tɔ̈ nɔ, ba tɔ̈ nɔ, ë choice du. Ba la tɔ̈ wën Yecu Kërtho, wala ba tɔ̈ kë yïn cï thou, acan aluel a dhaman ben kuumë, kɔc cï Nhialic rɛɛc abï tɔ̈ ke cï thou, abï dhiac ke tɔ̈ piny. A kɔc cï Nhialic gam, kek abï ke jɔr. Kɔc cï thou abï ke jäl bï jɔr, të cïn Yecu Kërtho, të cïn kuum bian abur, ka jäl ke jɔr, ku jäl luk je lɔ, ku cït ke many aber. Ku jɔk acï bï la yɔ̈ɔ̈k nia, yïn jɔk, yïn ka riɔ̈ɔ̈k ɛn, ku yïn ka loi kënë, no, dun ë loi. Because acï bï la yɔ̈ɔ̈k të tɔ̈ ɛn thïn. But ëmënë, wɔ nɔŋ riɛɛr ben wɔ bɛ̈n ënɔŋ Nhialic de paan nhial. Wɔ nɔŋ riɛɛr ben wɔ bɛ̈n ënɔŋ Nhialic de paan nhial, bu bɛ̈n ku gamku, ye lueel Yecu Kërtho, ye lueel raan ë agam ë ye piɔ̈u. That's all. Yeah. Bär ënɔŋ en ku yen ka bï kony. Yen ka bï kony. Ya tïŋ acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk, këde tïŋ ka ŋuda. Ku example aya gam. Aŋu ku lɔ ye bɛ̈i, bï cieŋ kenë yïn. ye waak ku tääu alɛ̈th piɛth ke ye kɔ̈u, ku yen fruits, bï cam fruits, ku bï cam vegetables, acï riŋ, bï kek ake cam, ke ka ciɛm kek tɛ̈n, acan acïn dɛ. But na lɔ jäl, ku yök riŋ, ka yök riŋ, ku ciɛm. Because nature de ayïn ya. Ku yen ke cɔk ë kul. Kul aca la yök wäär panda, panda ye thiäŋ kuöl Bor, akuɔc yïde. Kul acath, ku ka wasaka rɔt dal, wathaka yic, wathaka de tënou, ku tënou kërac arëët. Ku na lɔ ye lööm kul, ku luel ka ba waak, ba waak, ka bï ɣɛɛr, ku ŋadï, ku yen kɔ̈u alan piɛthde. Apɛlë ku jalë, ka lɔ ku dɛl rɔt ë tiɔkic. Wɔɔk, wɔ yïn ya, ba Nhialic de pan nhial ku cï bɛ̈n, ë ka war wɔɔk. Ë wɔ waar, ku ke wɔ kony. Ku nature thɛɛrdɛn, ë yen ke ye waar. So yen ke yen ë luel ë bäkë ënɔŋ Nhialic. Ku Nhialic de pan nhial abï kony. Ë bɛ̈n kënë luɔtde. Luɔtde Nhialic ayak piŋ, ake dɔ̈ɔ̈r, ku ke nhiëër, ku ë kac de piɔ̈u, ku ë miɛt de piɔ̈u, ku jɔl a liɛɛt de piɔ̈u, ku ka piɛth ë yak ke piŋ ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Aye ke bï yen wɔ, cän aliu kën wɔk. Ɣɔn thɛɛr ɛn ayak, ku cï raan ë jɔl, yïn piɔ̈u ɣär ɣär ëla, ba ciɛr ke yïn bï ɣök kenë yen. But ëmënë, because Nhialic acï kony, cï yen piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r. Acɔk raan cɔ yï bɛ luöny, ku cɔ yï bɛ luöny, ka le, päl ke rɛɛc ke. So Nhialic ë kɔc waar, ku na buku nɔŋ Nhialic, ke piny nɔm abï cieŋ apiɛth. So yen wa wut ke Bɛ̈nydït ayak, ku raan dɛ̈, cï raan lëu bï raan dɛ̈ waar. Mɛnhdu acï lëu ba waar, ku monydu acï lëu ba waar, ku tiŋdu acï lëu ba waar. Nhialic de pan nhial, yen ke yeku lɔ̈ŋ bï kɔc kony. So Nhialic de pan nhial, yen ke yen piath, bu bɛ̈n, ku bu bï cieŋ ënɔŋ yen, bu bï cieŋ kenë yen, athɛɛr ku athɛɛr wada. Luel atɛ̈ɛ̈n të wën cïn Nhialic de pan nhial, cïn tuŋ kuth, aluel ajuöör, juöör apiɔ̈th riääk. Ca tïŋ, cakë riääk piɔ̈th ke kɔc kor bï piɔ̈th riääk, cakë ke lɔ. But yïn, tɔ̈ wën Kërtho. Ë kënë kërë miɛt piɔ̈u. Wɔ cï piɔ̈th riääk ë ye kënë. Instead, wɔ mit piɔ̈th, wɔ cït ke röör 124, cï röt cuar piny ku dor ke Nhialic. Luel ajuëc abï piɔ̈u riääk. Ke juëc cï piɔ̈u riääk, ke ka man yïn dhatu, ke ka man mïth ke Nhialic, ke ka man kɔc Nhialic door. And then, so kënë, yen ke kaar ba jäl thöl, ba share kenë wek, because yen ka ba jäl a thök ë tuŋ kënë. Anyiɛɛi luel aduk atɔ̈. An kën guɔ ɣet të tɔ̈ aduk thïn. But cök 12, yen ka ben wɔ jäl bɛ bï gɔl, ku ka bu tïŋ. Ë cök very difficult, but Nhialic de pan nhial abï wɔ kony. Abï wɔ kony, wa wut ke Bɛ̈nydït. Aluel Jɔn, aluel lë të wën, aluel nhial ë yic bï liu. Ku wën cïn nhial cïn yic liu, aluel go kabut, aluel go ŋadï go tïŋ, aluel go yakal go tïŋ, ku tïŋ kabut. Kabun ë mɛt. Acï ke tïŋ ke kaka. Wɔk wɔ nɔŋ mɛt kenë Nhialic, ku mɛnden ɣɔn cï looi kenë wɔɔk, yen ke ke dhiac kenë yen. Ku wɔk wɔ kɔc cï mat kenë yen, wɔ bï tɔ̈ kenë yen athɛɛr, ku athɛɛr wadɛ. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, acïn këdït ba juak thïn. Të cïn buŋ de ŋadï, de nyuɔɔth, të cïn ye luɛɛl thïn, ku ka bï röt looi ke ka ke looi ke summarize. Lim da duɔ, cï cï nueet në adök ke dhorou. Ku yöŋ ye adök na cie liu yöŋ ë rɔt looi, kuum luk ë bɛ̈n. Ku ke ka abï rɔt looi, acie ka cï rɔt bï looi. Ku kë yok ja lueel, yïn ku ɛn, tɔ̈ku kenë Nhialicda. Yoku Nhialicda yoku kuany cök, yoku Nhialicda yoku kuany cök. Thɛɛ abï bɛ̈n, thɛɛ ke riääk. Thɛɛ ke riääk abï bɛ̈n, ku ka cie thɛɛ bï piath. A thɛɛ bïn ke mɛnhdu ya kuc të tɔ̈u yïn thïn, ku kuc monydu të tɔ̈u yïn thïn, monydu acï bï kony, tiŋdu mɛnhdu acï bï kony, acïn kë bï kony. Acïn të le kɔc thiaan thïn. Ye thiaan ë kuri, ke yïn la thou. Ye thiaan ë pïu wei, ke yïn la thou. Ye thiaan ë ɣöndu, ke yïn thou. Bï man ɣɔn cïn Nhialic ca luel, luel ka bï ya bɛ̈n ke kat ku luel, "Oh, cɔl dɔc riŋ ɣöndië, ku ba ɣöndië la thiëëk thok." Na bär ku lɔɔr ɣöndu ku thiëëk ɣöndu thok ku ye kan ë cin panydu kɔ̈u, ke yïn cï guɔ la yum, ke yïn kɛi ke roor ɣöndu. So acïn të thiɛɛn thïn, të thiɛɛn thïn aliu. Kë bï rɔt looi, buk Nhialic de pan nhial buk gam, ku yen abï wɔ kony, ku wɔ bï la cieŋ kenë yen athɛɛr ku athɛɛr wadä. Na nɔŋ ka diäŋ ca ke ya both, ke ka ba ke bɛ jäl ba ya juak thïn, bɛ̈ɛ̈r ɛn ba bɛ̈n. But wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik, amin. Wek ca ke dhuɔ̈k alɛɛc wek kɔc cï bɛ̈n, ku Nhialic de pan nhial adhuɔ̈k alɛɛc kë cïn wɔ muk wei, ku cï wek ca bɔ̈. Wɔ bï läŋ, läŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn. Wun Abraham, Wun Isaac, Wun Jacob, Wun Israel, Bɛ̈ny de juöör ëbɛ̈n, yïn ca dhuɔ̈k alɛɛc Baba, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yïn ke cak piny nɔm ëtënë, ku yïn ke cak pan nhial. Ka dït ke gäi ke pan nhial yïn ke cak keek, ku ka pïïr ke pan piny yïn ke cak keek. Ku yïn këriëëc ëbɛ̈n, yïn ka cie yiɛ̈n pïïr Baba. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në ye pïïr ca yiɛ̈n wɔɔk Baba. Wadhia piɔ̈ɔ̈th në rɛɛc cuk luɔ̈i yïn, ke yïn ye Nhialic piɛth, ku lɔku mat kenë kɔc rac. Aya wäc ënɔŋ wɔɔk Baba, päl ɛn, päl ɛn, ku kɔc kɔ̈k, päl ke kärɛcken Baba, ku luɔi wɔk kë mit yï piɔ̈u, yïn Nhialic de pan nhial. Bär kuɔny wɔɔk tuɔi wɔ Jɔŋdït la jik, bï bɛ̈n kenë ke ka piɛthkë. Ë ka piɛth tɔ̈ kenë yïn, yïn Nhialic de pan nhial. Yïn ë cï wɔ cak ɣɔn ë kɛ̈ɛ̈rdu. Wɔ cï bï ye roor, ku lɔku kɛ̈ɛ̈r rac, lɔku lööm, kɛ̈ɛ̈r jɔŋ rac, lɔku lööm. Yen, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, yïn ka berku bɛ bï thiëc, ba bɛ bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk Baba. Ba wɔ kony, ba wɔk bɛ dhuɔ̈k në ye kɛ̈ɛ̈r piɛthdun ɣɔn cïn wɔ cak, yïn Bɛ̈nydït. Ku ba wɔ gël ka ye bɛ̈n bï bï teer kenë wɔɔk ke lɔŋ thïn ku lɔŋ bï Baba. Ka ye wɔ pɛ̈n bu bɛ̈n ënɔŋ yïn. Ka ye wɔ pɛ̈n bu cieŋ piɛth de pan nhial bu kɔɔr, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yïn ka bï wɔ liep nyïn, liep nyïn ke piɔ̈ɔ̈thkua, ku liep yïthkua, ku bɛ̈i wɔ bei thuɔɔu wec, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yïn ka ben wɔ ke ka ke tïŋ. Because raan tök cï thou ke ka, ka ku acï ke tïŋ Baba. But wɔ nɔŋ piɔ̈ɔ̈th bu ka ku tïŋ, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yen ka yï piɔ̈u në wɔɔk Baba, tuɔi wɔ Jɔŋdït la jik ye köölë. Miäk köölë kënë yen wɔ ye Bɛ̈nydït. Ee köölë, yïn ke cïn ë luel bu wɔ piɔ̈ɔ̈th wel Baba. Wɔ cï wɔ piɔ̈ɔ̈th wel, ku yïn ka bï wɔ jäl bɛ̈n, ba wɔ jäl bï kony Baba. Yïn thiëëc ba tɔ̈ kenë ka wuutkun kä, wuutkun cï bɛ̈n Baba, thiëëc keek yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Cuɔm ke wël ke, cuɔm ke ke piɔ̈ɔ̈th Baba. Cɔk ke cä nyic ke wël ke, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, because a bɛ̈n bï bï piŋ, ku yïn ka bï ke yiɛ̈n nyic, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Thiɔ̈ŋ ke piɔ̈ɔ̈th Baba, ke wëlkun ke cɔk ke cä lui wɔ shape, ku buk ya cath thïn ke wëlkun ca ke luel ke cuk bï ya cath ka ke nɔm da yic Baba. Ka ka ca ke thiëëc yïn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amin. Thank you so much, awut ke Bɛ̈nydït, wek ca ke dhuɔ̈k alɛɛc, wek kɔc cï bɛ̈n, wek ca ke tïŋ, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amin. Thank you.